Setiap kaum di dunia pasti saja mempunyai hikayat atau mitos berkaitan sesuatu makhluk, dan itu diturunkan sebagai cerita turun-temurun, tetapi tidak diketahui tahap kesahihannya namun tetap membelenggu pemikiran masyarakat. Pada pertemuan kali ini, kita akan bercerita mengenai 5 makhluk mitos yang dikatakan wujud di Sabak. Yang pertama ialah Tembuhar. Terdapat 2 versi mengenai makhluk Tembuhar ini, yaitu daripada masyarakat Brunei Sabak dan juga daripada masyarakat dusun. Menurut cerita masyarakat Brunei, perkataan Tembuhar ini bermaksud tumbuh akar, dan nama itu diberikan atas penemuan seekor raksasa besar misteri yang berlaku pada tahun 1903 di sebuah kampung di Papar, dikenali sebagai Kampung Binoni. Kisah ini bermula dengan cerita seorang penternak itik yang marah karena 16 ekor itiknya hilang apabila memasuki lubang besar di bawah akar pokok ara. Beliau bertindak menghimpunkan orang-orang untuk mencari tahu apakah benda yang ada di lubang tersebut. Dengan berbekalkan senjata tombak, penduduk mula memasuki lubang besar tersebut dan mencucuk-cucuk tombak ke dalam gelap lubang yang sepertinya tidak berpenghujung. Tiba-tiba seorang pemuda berteriak, "Tumbakar, tumbakar!" dan dengan serentak air dan tanah bergolak dan tiba-tiba muncul sebatang leher yang panjang dengan gigi yang tajam dari dalam air tersebut. Makhluk tersebut berjaya ditewaskan dengan kemahiran melembing yang dimiliki oleh orang-orang pada waktu itu. Raksasa inilah yang dinamakan Tembuhar menurut masyarakat Brunei. Menurut cerita masyarakat kerajaan dusun pula, Tembuhar berasal daripada ikan sisilog atau belut yang bertukar sifat dan bentuknya seiring peredaran massa. Tembuhar ini dikatakan tinggal di dalam air dan membuat lubang. Dikatakan Tembuhar ini boleh menahan aliran air dan kemudian melepaskannya, mengakibatkan banjir besar akan melanda. Selain itu, Tembuhar juga dikatakan boleh mengakibatkan tanah runtuh dengan membuat lubang-lubang di lereng-lereng bukit, menyebabkan air hujan memasuki lubang-lubang tersebut, dan akhirnya mengakibatkan tanah runtuh. Makhluk mitos Sabak kedua ialah Mondo. Menurut cerita masyarakat kerajaan dusun, Mondo ini ialah sejenis binatang mirip dengan manusia, tetapi badannya dipenuhi dengan bulu serta mempunyai telinga yang runcing. Saiz Mondo ini dikatakan sangat besar dan tinggi sehingga mencapai tinggi setinggi rumah. Mondo ini kononnya adalah makhluk penjaga rimba dan bertindak sebagai penghukum kepada mereka-mereka yang merusakkan hutan atau melanggar pantang larang rimba. Makhluk ini dikatakan tinggal di lubang-lubang dan gua yang tidak diketahui oleh manusia. Menurut salah satu versi kisah lisan di Keningau, pada saat jalan Keningau Kimanis dibina melintasi pergunungan Kroke, para kontraktor tanpa sengaja telah membina jalan berdekatan dengan sebuah lubang tempat kediaman yang dipercayai tempat kediaman Mondo yang ada di puncak bukit. Orang-orang yang membuat jalan tersebut terkejut karena setiap kali meratakan tanah di dekat lubang tersebut, beberapa menit kemudian, kawasan yang diratakan itu telah kembali kepada keadaan asal. Peristiwa ini dikatakan berlaku berulang-ulang kali, sehingga mereka ketakutan bagaimana bukit yang sudah diratakan itu kembali menjadi bukit semula. Tidak hanya itu, pada suatu ketika banyak jantolak dan lori-lori pengangkut tanah juga dengan anehnya tiba-tiba hilang. Ketika mereka mencarinya, jantolak-jantolak dan lori-lori tanah itu sudah berada di bawah jurang yang ratusan meter jauhnya dari tempat asal lori tersebut berada. Anehnya, lori-lori dan jantolak-jantolak itu berada dengan keadaan baik di sana tanpa rusak apapun dan tanpa ada tanda-tanda terjatuh ke bawah, karena tidak ada pokok-pokok yang patah ataupun tumbang. Maka karena itulah ada jalan di atas banjaran gunung itu yang dipesongkan menjauhi lubang yang didakwa menjadi tempat tinggal Mondo.
Yang ketiga ialah Paragaso. Paragaso ini ialah sejenis makhluk berupa anjing besar dengan lidah yang panjang, mulut besar, berwarna merah serta mempunyai mata yang merah menyala. Anjing ini kononnya adalah anjing kepunyaan makhluk halus bernama Koromboau untuk memburu jiwa-jiwa manusia. Paragaso ini kononnya tinggal di dalam tanah dan hanya keluar memburu pada waktu malam. Sekiranya kita berada di dalam hutan dan kita terdengar bunyi anjing melolong dengan tanah bergetar seperti gempa bumi, itu tandanya Paragaso ini sedang memburu. Dan sekiranya terdapat kawan kita yang tertidur ketika itu, kita hendaklah membangunkannya supaya roh kawan kita tersebut kembali ke dalam tubuh dan tidak dicabut oleh Paragaso ini. Untuk mengusir Paragaso ini, menurut kepercayaan masyarakat Kadazan Dusun, sejenis rindek atau mantra haruslah diucapkan beserta melempar garam dan lada untuk mengusir Paragaso ini supaya menjauhi kita. Yang keempat ialah Bugang. Bugang ini kononnya ialah sejenis makhluk mitologi berupa seekor burung dan memiliki kelebihan mengeluarkan api dari badan dan mulutnya. Kononnya apabila ia hinggap di sebatang pohon tersebut akan terbakar. Bugang ini dipercayai takut akan manusia, tetapi sekiranya terdapat seseorang yang secara tidak sengaja ternampak bugang ini terbang, tempat tersebut mungkin akan terjadi sesuatu kejadian buruk seperti kematian. Yang terakhir ialah Turugung. Hewan mitos ini mungkin yang paling kurang populer karena tidak ramai yang bercerita mengenainya. Hewan ini kononnya berupa burung helang, tapi mempunyai size badan yang berlipat-lipat ganda lagi besarnya daripada ukuran burung helang normal. Burung ini kononnya mampu mengangkat seekor lembu dewasa dengan kedua-dua kakinya dan membawanya terbang ke udara. Jika diteliti, hewan ini seperti cerita burung Garuda yang populer di negara India dan juga di negara Indonesia. Sekian dahulu untuk kali ini, dan apa yang diceritakan tadi hanyalah cerita mitos yang diturunkan bergenerasi dari mulut ke mulut, tetapi tidak dapat dipastikan kesahihan ceritanya. Terpulanglah kepada penilaian dan pendapat kita masing-masing. Apa-apapun, kita tetap boleh mengambil cerita-cerita ini sebagai hiburan dan boleh diturunkan lagi ceritanya ke generasi seterusnya. Terima kasih.